Capek batuk-batuk terus setiap hari ini. Kenapa sih bapak itu batuk-batuk terus? Aduh Pak, kalau batuk jangan kayak gitu. Nanti kuman bisa menyebar kemana-mana. Gimana sih caranya, Mbak? Saya sudah biasa begitu batuk di mana-mana. Lain kali kalau batuk atau bersin, Bapak bisa melakukan dengan cara yang pertama, kalau ada tisu, Bapak bisa menggunakan tisu. Jadi seperti ini, mulutnya ditutup dengan tisu. Jika tisunya sudah digunakan, Bapak bisa membuangnya ke tempat sampah. Cara kedua, Bapak bisa menggunakan siku bagian dalam seperti ini ya Pak. Seperti itu. Kemudian setelah itu, jika terlalu darurat, Bapak bisa menggunakan telapak tangan, tapi setelah itu telapak tangannya harus dicuci dengan sabun dengan benar ya Pak. Oh begitu, Mbak ya. Terima kasih atas sarannya. Mudah-mudahan saya cepat sembuh, Mbak Gah. Iya Pak, semoga Bapak cepat sembuh ya Pak. Ya, amin. Semoga kita bisa menerapkan hal-hal ini di lingkungan kita agar penyebaran penyakit tidak terjadi dan kita Insya tetap sehat. Allah. Terima kasih ya Pak. Saya yang berterima kasih, Mbak. Ya Pak, sama-sama. Kalau kita bisa melakukan semua ini, kita dapat mencegah penyebaran penyakit dan tetap sehat.